sonda mali'na lako inde ambe' solon pa'kaboro'na, lako inde nene' tu turu-turu to mamma' padao tiku tambi banua ro'ro to matindo dao kalena sondong. Kumua iko balian digente' bambang maluangan, ikomo tedong to alloa ina' to kulla' pura dipelendur. Tommu mane mellao tama te lili'na lepongan bulan, tommu mane tidukun tama te jontingna pandan matarik allo. Tade'pa ia pa'gantianan bulaanmu, apa diindo' basse kasalle, to alloa ina' to kulla' pura dipelendur sangka' disangamoko balian, dikua denno upa' napeupa' paraya napeparaya angga anak dadi. La tontu maluangan tengka borina, la tontu kada, tontu situntun tua' ra'dan sitande para. Iko saleko. Aduh. Pakuranko asi-asi salilin kunanturikana. Audio te, pemirsa. Bagi misannako lepongan bulan, ta'ge-ta'gerannako pandan matarik allo. Kumua ikomo tedong la dipobi aborro lan te ada'na pandari dolomo. Tedong la diposulu parrang lan pasangka'na kabutuhan kulla'. Dikua denno upa'na paraya napoparaya, angga anak nadadian, bungsuna kombo dadi. La tontong bia' borro lumingka dao te kuli'na padang, nenne' la sulo parrang lumio dao te balulangna lipu sanda kasalle. Iko uro tong boko, tanda tassiginako tongkonan layuk, toding bulaannako esungan pa'kalandoan. Digente' lotong boko bubunganna, tindak sari lalongana, miangkila' pamiringna dapo' rongko' to dapo'na, dapo' tambin bala tedong. Iko bonga. Ikomo tedong napopendio' mapu to merrapu tallang, ikomo karambau napopa'rekan to sangkaponan ao. Tanda tassiginako tongkonan, toding bulaannako esungan, digente' manokala pa'de apinna mengkailing la merambu uruayanna. Iko baginnako padang di Pantilang, taruknako pongke kumurruk bati'na pundu sarae. Ikomo tedong la dipamatua induk lan pa'kada'na pandari. Ikomo karambau la dipabanu parurungan lan sangka'na kabutuhan kulla'. Dikua denno upa' napoupa' anak natampa gayang bungsuna kondo tarapang. La tontong matua induk untorroi kuli'na padang, la nenne' la banu karurungan unnisungi balulakna lipu sanda kasalle, ke denni la nasarak sapu to tumampa rara'ta, la situru' pilellenganna punti, la sipangalola baan maririnna bane. Iko todi. Digente' dudu pindan basse kasalle, todingi bulaanna rara makamban, tanda tassiginako buku tang sipiaderan. Ikomo tedong dilando lalanni to alloa ina' karambau dilingka pa'taunanni to kulla' pura dipelendu'. Dikua kita angga to mentaun mata, la tontongki la sipobasse-bassena nene', la sipadio lisunna bala, sipalanse ponna kalepaka. Tang sipairisanki angin membuntunna, tang sipasimbuan darinding mentanetena, tallan dikapadangan sitoe lima, malabu dikawaian sisapu lenteke. Iko sambao. Ikomo tedong dilando lalanni to alloa ina', dilingka pa'taunanni to kulla' pura dipelendu'. Kumua ke denni ada' natangan tallang nene' diponene', ke denni sangka' naranduk pulo ala' to dolo dipotau bunga, ditengkai kalo' dilenda pesalu, ikomo la dipa'buangi sanda randanna, la dipa'kolakki sanda biringna, denno upa' napoupa', paraya napoparaya, inde patiran sangka', la sumpu lolokna, la upu' tangke pendaunanna. Kumua sundun perundunan bulo, inde tedong melo tanda, inde karambau ma'amba masapi. Apa la sule ma'mangka dioto, la ma'baliki pong kaparompong lalangan, la ungkambio santun, kada diserang sarong bisara ditoke' tambane baka, bassena pandari kumua ma'pempissanna. Dengkomi mani to tama solo', to tama tuka', to tiumba matallo matampu' limbong lan te tananan pasa'. Rampo ma'dua takin tumambuk essun massalle pato mali tappa' mupalayukki. Mupaludu tombang rokko te dandanan sangka, napotiamban inde pananda bisara. La maleko rekke ulunna salu, la dipamati tombang. La maleko sau' pollo'na wai, la ba'ta. La maleko rokko kadellekan, la malillin. La maleko langngan matampu', la pitu tangka nagana. La torroko dao te kuli'na padang, la bubu bangkang, tang mellambe, tang memmimi. Battuananna kadake tu lutu tombang, ada'na pandari bolong. Mapenduanna, dako ke dako, ke dipasundunni inde ada', inde tedong melo tanda, ke dipasilagai, ondong piraka disangkinni mani, dibambangarraka nakatu, na den mani napolalan dio batang ri kalemi, napolambanan dio tondon to batangmi, nalesekomi inde tedong, natipa' tandukna inde karambau, kumua tang la untoke'komi rantang buami lako to ma'kaponan ao', tang la ussedan sarru budammi lako to naluang sambu inde katuoan sunga'. Battuananna, ianna ma'pasilagaki' dako, na denki' mani nalese kanongku'na tedong, natipa' tandukna karambau, tang la sedanki' sarrota lako to merrapu tallang, tang la untoke' rantang buata lako to ma'kaponan ao', dadi la mariaki' sola nasang, tapadampa tangkinni batang ri kaleta. Mapentallunna, dengko mani to tama tuka', to tama solo', to tiumba matallo matampu', to bu'tu ulunna salu. Mudigente' to maupa'. Apa denni mani muappa' dio te ada'na pandari bolong, dio te sangka'na kabotoan kulla' mupokinalloi lako to bangun banuammu. La bendan bombo mendeatanna inde dao ambe' to turu-turu to amma' pa dao tangngana banua. Kacalumu tio sound, pemirsa. Lo bettomo kapang. Sabar, pemirsa. Lagi kacau ini audio ini, pemirsa. Oke. Noniomo, guys. Salama' lako kita sola nasang. Kurre sumanga' bokoranna inde katuoan sunga'. Mai kusorong lako kamu ambe', mipatarru'i. Lo bettomo kapang? Atau anu? Anunya yang tidak connect? Iya, itu, mai. Oh, iyo, tae' casna le. Oke. Kita jalan saja sesuai apa yang ada, pemirsa. Ya, ya, betul ini tu, makana. Asal rundun, gora-gora tongkon. Nah, sitarru'na belanna mace-mace mati mai. Lama kamu ke sebelah kiri tu. Lama kamu sebelah kiri. Ya. Sama perangi te. Kita kande-kande tu pokoknya. Diangka' pi dolo namane anu. Iya, sule kale tu. Sama perangi. Angkana to parengena, to Palawa. Angkana tu parenge. Batang Saruang. Sola anak to makaka. To parenge. Bambira lan tarime. Angkana to parengena sola anak to makakana. To marante sola nasangi. To marante. To marante kisso. Saekomi to marante nala iye. Angkana mintu' to mangkambi. Angkana mintu' to mangkambi. Kami to mangkambi to. Oke. Ya. Kapala pangkambi. Turu sae. Angkana mintu' to buda. Mintu' to buda tu majorian. Oke. Oke. Ya, jadi kusambai sundun mo to. Oke, selesai sudah. Tasundun menangan. Oke. Iya, sudah pale lama pasilaga pale. Misa dolo partai. Iya. Iko mempandu cuma pasilaga, tae mo to. Oke. Salamku sama Pong Barana, salamku, oke. Pong Majaga-jaga komo. Pong Elton. Iya, Pong Palton. Oh, Pong Palton, iya. Palawa Tondon. Oke. Dami jo. Lupi tole mita sule. Sama pasilaga di dolo misa partai. Oke, baik. Saleko dengan Lotong Boko akan sitanduk. Sepu mi tanta. Sepu, sepu. Yang mana? Wande moe. Yang mana? Wah. Ini kasih laga tuh. Weh, mama. Wah. Yang ke Lotong Boko. Oh, wah. Ya bisa, Pak. Mulai, Pak. Mangewa, Pak. Mangewa, Pak. Mangewa, Pak. Mangewa, Pak. Mangewa, Pak. Weh. Tamo, lari mo. Wah. Malio mereka. Wah. Jago. Wenda. Kirara dikka. Jago. Aman, aman. Bonga, oke, bonga. Bonga pae, bonga cari tantangan. Les gars, il en a fumé deux en 2 secondes, là. Woi. Wah, bisa silaga tuh. Kapang. Ada keperlawanan ini, pemirsa. Oh. Makale. Oh, wah. Syuting ri lindona Polton, Passongko Haji. Oh, yang mana itu, bosku? Pulang mi kapang. Indah. Oh. Oke, kita pulang. Babi. Sipaningori, iyo, sipaningori te tedong, pemirsa. Sicium-cium. Anu, sibesti-besti. Sibesti-besti ini tedong, pemirsa. Tidak ada yang bertarung. Oh, ini lo. Silakan mo. Tae. Apa di? Ini yang betul silakan tomo, pemirsa. Oh. Oh. Toi, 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 toi. Wo, tilo sisengkean duka mo. Maria. Hah? Iyo, bisa lagi ya? Iyo. Kita berhenti dulu sebentar ini, pemirsa. Panas sekali. Lesu. Sisengkean mo tolo lio. Ya, hei. Silakan tong mo to jo ya, oh. Sekarang itu padanna iyo, bah. Tae bang, tidak ada yang pas ini. Sebenarnya buda tedong te pa. Teri tende pasidakai. Bisa mesti tongan lan te, pemirsa. Sengke mo te bonga. Sengkemo bonga. Oh. Tae'pa nasengke te sori la. No ka sengke te sori la. Wah, inde dukamo daya si. Hati-hati. Awas kerbau dari atas. Dari persilakan itu. Wih. Ya. Ya, Ritio. Wah. Talo le. Boy mi. Dia ke lawan tu. Dia lawan tu. Dia lepas. Eh? Baba mi rokko nasi daka yong. Oh, todi. Belum ada perlawanan yang serius ini, pemirsa. Masih dicari-cari. Lah, mi jolo na terong dako, den terong siula'. Minggir-minggir komi. La sicium le. Bara. Bara la sicium. Bara. Bara la sicium. Ele. Wah, hati-hati komi. Yang kupikir di bawah, di sini saja menonton. Ada nanti kerbau, ah. Kena komi. Morelu mala kate bong, ayo pa. Teri lawan. Wah. Wah, hei. Silakan mereka jong te, pemirsa. Silakan le. Buna bangke mo te bonga. Anu, pemirsa. Tidak bisa ambil terlalu dekat ini, pemirsa, karena takutnya pelanggaran. Wah. Kita, sorry. Lumayan. Wah, mantap silaga terong peniti, bosku. Oh, di Sa'dan ini, bosku. Atong Wandi. Nalawan, nalawan. Pokoknya bonga lawan semua. Oh. Kita kasih begitu saja, pemirsa. Yeay. Selesai. Kenawan Tower do Andulan. Oh, iya, rekan. Iya. Dari anu ini. Apa? Dari Palawa. Oh. Ini dia di atas Andulan. Oh, silako majong, pemirsa. Yeay. Banyak supporter ini ya. Banteng. Yari to sisong lo siaran langsung manuk. Oke, dako apa? Tunggu saja. Nanti kita ke sana. Barang itu sisong, bosku. Lo di Sule mo kumande dolo, bro. Iyo, ai, la sule mo kumande te, Om. Menti perlawanan tedong te. Oh, inde pada mi. Bina sila kasi demi te. Oke, la sule maki te, pemirsa. Kita akan kembali ke Tongkonan. Baik. Terima kasih dan selamat.